Ia da·o angni mikkango nikenggipa pokrikon da·o November 16-o fishing competition ong·atenga. Ia biapara A·ningpara Jikjak, South West Garo Hills ong·a. Pokri namen ga·sua, na·simang nikatna gita man·gen. Anga side gimikkon re·bilbile niatgen. Island dakarangba donga. Gipeng gro apsan ia. Pokri gimikan, ia pokri gimik side-an namaia. Na·simang nikatna gita man·aigen. Tip top, da·ode chinga na·tok gitchamko ninasa re·baa, na·tok gitalkode ru·uta salangni, bang·gija salangni ja·manon wataigenna. Agrede ru·ute ra·jawaha bisong somoi, na·tok gitalko watnade. Indake jatchirangba island donga, na·simang nikatna gita man·gen. Gro ge·sa jibak re·baenga. Island-ni jakasichibak. Gimik side gitan gona namaia. Tip topsa pokride. Na·simang jajengna gita nangjawa, jerangan ia pokriko nikkujaengachim. Na·simang jajengna gita nangjawa. Anga description-o drop-in location, ia pokrini location-ko on·ataigen. Na·simang Google Map gita napangeming, niemingna re·bana gita man·aigen. Ian Jikjak bajaroni bang·eba chel·ja. Kilometer 2-3-rangsan dongaia. Aro ramarangba nama, gari soken man·aia. Iaba side ge·sa. Namen namaia da·ode ia island-ni jakasin ga·akaijok. Tip top ne pokride. Oh, na·tokrang cha·engaha. Side ge·sa. Ia noktoponi side ge·sa jibak. Ia pokri, iaba biapa nama. Ede island-ni jakra ga·aka. Gimik biapan gona namaia. Maina gipeng gro gimikan apsan ia. Na·tok gitchamrang ong·atengaha, ripengrang netko. Oh, grass carp size nama nama nibo, dal·a dal·asa. Oh, nikatengahonba ripeng na·songmo. Jikjak A·ningpara. 16 November-ni na·tokrangni ripengrang, iade na·tok gitchamsa. Pokrio donggipa na·tok gitchamrangsa. Gitalkode watan watkujaengane. Gital watakoba dikdiksa salangni ja·mano niksoaigen. Ia nibo size nama nama na·tokrang. Dal·a dal·a. Na·tok gitcham tip top. Jikjak A·ningpara. Cha·a chel·aisisa cha·e na·tokrangan. Nikatna gita man·gen na·song. Sku dal·a dal·ako. Zoom ka·atesa mesokatengjok. Nibo ripengrang. 15 tarikni 1 bajion, 15 November tarikni 1 bajion biaprangba ra·na gita on·genna. Ia pokrina. Iarangde dal·aha. Iarangko nibo, ku·sikrangko nibo ripengrang. Ia dake cha·giparangko nibo. Ia, iarang, iarang. Dal·ahane ripengrang iarangde. Na·tok size nama nama. Na·tok gitchamko nina re·bagiparang namen mande bang·a. Area-ni manderangba ian sokbatokjok nina. Na·tok gitchamko nie kusi ong·tokenga. Da·o angni mikkango donggipa iaba na·tok gitchamko nina re·bana. Chel·achini re·bajok, Betaisingoni. Acha, ada, na·ada nang·ni nikaniode na·tok gitchamrangkoda maike nika? Ia na·tok gitchamrang da·o nakpile cha·enga. An·tangba mikrontangchi nikaha, indiba na·aba mikrontangchi nikaha ine bebera. Acha, maidake nika na·ada? Angni nikani gitade, mikrontangchi nikani gitade na·tok gitchamrangsa ode gital gro atkuja. Ia na·songni nikenggipa ba angni nikenggipaba uan gitchamrarasa. Gitchamrarasa mo? Aro ade angni nikani gitade Na·sok gitchaman iano bang·batgen, gitalna bate ambona bisong watgen, diba gitchaman bang·bata. Bang·bata mo. Mane dibi malikkoba golpore na·sok gitchamsa ianode. Na·sok gitchamde bang·bebea, re·barimbo anga an·tangde biapkoba kangengaha. Nijole donengaha mo. Nijole donengaha. De, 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 mitela. Ia songni mandean, anga bioba mingsa minggni ia Aningpara pokrini gimin sing·aniko dakna gita sienga. Acha, ada ba mama mo. Ia pokrioda na·tokrangara kra gitan dongama? Oe beben, ia pokriode chingni nikani gitade ino dal·gimin na·tokan, na·tok gitchaman. Bia a·bachengo kok 15 ino gitcham na·tokko wata. Mangsa ino kg 6, kg 7 ong·gipa mangsa dal·batgipa donga. Uni ja·manode kg 5, kg 3, kg 2 adha. Aro unbaksana batgipa kg 1-tan chona batagenmo. Kg 1-tan mo? Dal·arara. O, dal·arara uni samo. Ja·mano bia kok 15 watatani ja·manoba bajalniko bia an·tangan baitaba quintal-sa ra·baengba ino watapaha. Total-de angni maibode ino haida quintal gnirangan batgen, da·o dongan. Dongan mo? Oe. Gitcham na·tokrara mo? Gitcham na·tokrara. Acha de. Chel·ao sea ka·atna nangaijok. Mainanoba sepangchi iangon kataia na·tokrang. Zoom ka·esa kataengjokna ripengrang. Sepangon kataenga na·tok roarangko.